Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, hás gorí mosalilar Rohingya musolmanoré dilor sáñti dua. Beggúnore salam. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim, Voice of America, Burmese News or hóbor. ICRC, International Committee of Red Cross torfóttun asé, onoré becá becí perecani gorér, ziyán niki Arkanor Rakhine State or modde asé, becá becí manúic ókkol, laré hálot sóriyóna, becá becí manúic ókkol dái fori, refugee r hálotot, dukkór hálotot fori giyé de hítararé perecani gorér. Endilla Arkan, Rakhine Plain or bútore óiye de maramarir duara, hór duar sári giyé de manúic ókkol laré hálot mosibot asé, basibólla refugee r dukkór hálotot fori giyé de hítara asé, hítaralla bóliyana International Committee of Red Cross, ICRC, torfóttun asé, hás gorí yíanoré becá becí perecani gorér bóli hoi aziya de asé hóboror modde elan goijjé. Ziyán niki Voice of America Burmese News or hóbor. Bormar military loi de asé, Mog military loi de asé dormiyanor mazé, tai dunuwar dormiyanor mazé óiye de 2018 December mac lóti cúru gorí maramari ókkol de asé, larái ókkol bari aiyér de héndilla yó asé. Ar de asé héndilla laré hálotor mosibottún de asé basibólla héndilla decóitta manúic hás gorí goni saité hoité 19,000 foijjonto asé hon refugee r hálotot boni giyé goi. Ziyán niki 2018 lóti cúru gorí, December mac lóti cúru gorí 2019 ehón de asé April mac holodde híbar lóti de asé 19,000 foijjonto manúic refugee hálotot boni giyé goi, dukkór hálotot fori giyé. Voice of America Burmese News or hóbor mutalek aró zana zadde, Bormar military loi de asé Mog bagi loi maramari ódde dormiyanor mazé manúic refugee r hálotot, dukkór hálotot fori giyé de héçe de asé nam dóra giyé Arkanor cóor, Kyauktaw, Budidong, Ponnagyun, Rathedaung, Maungdaw, Minbya, Mrauk, e cóor inor bútore ehón yayi de asé temporary hísafe tarálla de asé kemp ó bani diya giyé. Endilla Ponjicong, Tórokiang or modde yó de asé kessú manúic duk hocto gorí hamai hozzo gorí háina táker. Endilla yó de asé asé. Ponnagyun hóde cóor híyanor modde asé, óuror ziyán niki Mrale hóde fara híyanor de asé refugee ekkánor modde asé, ehón de asé manúic 500 or óure foijjonto asé manúic asé, ziyán niki Ponnagyun hóde atta Mrale hóde fara híyanor modde 500 or óure foijjonto asé refugee ehón laci thaimot asé de híyanoré Voice of America Burmese News or hóborot fec goijjé. Endilla de asé manúic añçiyóna dái fori giyé de e refugee itarálla. Endilla kessú de asé murar bútore asé, murar bútore de asé baca bandi táke. Endilla kessú de asé ze honó mikká de asé endilla manúic ókkol de asé gorifor hálotot ehón de asé fori asé. Kessú de asé kempot asé. Ar de asé erálla International Committee of Red Cross, ICRC torfóttun de asé, dái hítarar torfóttun de asé, e refugee inolla mosibotor hálot fori giyé ítaralla bóli de asé hána háiddo, hána fina, endilla hosor, hombol, bisan, oinno de asé aró malfottora lage de héndilla kissú tarálla bariyana bec gorí de asé tarálla de asé dibolla, tarálla de asé endilla kini faribólla thiañ foicá de asé tarálla de asé furafuri gorí de asé modot gorí zaibo bóli hoi Voice of America r hóboror modde aziya elan goijjé. Hóboror modde de asé aró yián fec goijjé de hondilla International Committee of Red Cross, ICRC dái torfóttun ítara de asé modot gorér, ziyán niki Arkanor modde 2012 lóti cúru gorí aij foijjonto modot gorí aiyér. E refugee hálot ói giyé de mosibotor hálotot fori giyé de e nizor gór duar ókkol de asé cánti gorí, aramiyotor sáñte gorí, hás gorí tará honó hálotot héndilla wafes aiyér de héndilla yó nái, ar de asé ehón zaniyó nofarér kiyólla, ehón de asé Arkanor hálot din bodin laré hálot bari aiyér de, gorom ói aiyér de, thánda ói aiyér de nái de yíanolla tará nizor góror modde cánti gorí aái táki faribó hoó de héndilla dahá nozar bóli hoi aziya RFA modde yó elan goijjé, ziyán niki International Committee Red Cross or torfóttun de asé hóboror modde de asé boyan goijjé de híyan ó zana giyé, ziyán niki Arkanor modde Rakhine State or modde de asé Bormar de Mog bagir dunir dormiyane maramari ódde híyanot hás gorí hoité sailé Rohingya musolmane bicí dukkót perecanit fori zargói. Ar tarálla de asé hás gorí Arkanor de asé endilla cóoror nam dóijje híinor modde furafuri de asé modot gorí zaibo, ziyán niki Red Cross or torfóttun. Yián óilde Voice of America Burmese News or hóbor. Ji cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.